Dwi'n meddwl mae'n digon hawdd dweud bod o'n profiad unigryw. Dwi'n meddwl bod yna llawer o bobl fysa'n gallu dweud bod nhw'n diymgeisio i fynd ar rhaglen fel y Plas. Gafwch o laff, gobeithio. Dim gormod o laff, yn amlwg. Yna, byddai'n rhywbeth dda i wneud. A rwy'n sbel pam lai, man y man. Ni'n dymlaen yn dda. Ni gyn yn gwybod enw mewn gilydd. So yna'r her gyntaf, a diwrnod fel hyn. Dwi'n edrych ymlaen i gael y profiad, fel mae dad wastad yn sôn am, pan o'n i fach ni'n blingio clingod a stuff. So dwi'n edrych ymlaen i ddweud y dad, wel, nes i flingo un heddiw fyd. Fel ni oedd hi yn yr un dyddiau. Oedd dad yn seithi ac o'n unau wedyn yn gorfod paratoi cyn coginio. Dwi'n licor hen oes, sy'n credu o'r hen oes dylun i fod. So, na pan fi'n licio bod yma, fi'n licor challenge. Yr challenge o fod yn yr oes mwy corfforol i radde. Os o'r computer life ddim yn swtio fi o gwbl mwy corfforol i fi. Unwaith ys i gweithio yn vets am cwpl o ddynodau, a rai fi watcho pan nhw'n gwneud hysterectomy i gath. A oedd hwnna'n neud fi teimlo bach yn sal. Fe o'n i'n gwneud allan yn y goedwig yna, ac oedd hynna'n rhywbeth o'n i'n mynd i gwneud, ond lot o hwyl, fatha'n dod yn apud i gilydd, a fatha gwynebu her o trio bwldio shelter. Oedd hynna'n hwyl oedd. Ni'n gwneud unrhyw fath ar ôl o butler i gweithio ar y ffarm, diolch bwys, ni'n lluchio mewn unrhyw swydd, ac jyst wneud o i mor gorau a fedra i lle. Wel, joia ni chwarae rôl o'r teulu yn y tŷ, yn joio. Wel, os gynnau ddim teulu, so ddim yn deulu, un o'r bobl sy'n gweithio yn y tŷ neu'r ffarm wrach. Dos wybod, garddwr wrach. So, fi fod lo'n sial wneud rhywbeth, rili, ond morwyn falle. Dwi'n meddwl sy'n ei licio rôl dosbarth gweithiol unau fel gwas ffarm neu gwas ar fewn y tŷ, dwi'n eitha fel sosialydd. Dwi'n meddwl sy'n licio fod yn leidio dy manner yn de, but di hynny ddim yn mynd i ddigwydd yna chdi. So, dwi'n yn gwybod. Ie, rwy'n yn oedran fi. Mae'n job, de. Dwi'n siŵr na fos yn ei ddim yn forwyn fach, os dwi'n rhy hen i fod yn forwyn fach.